Sibulise ke kotata umfundisi. Sibulise komama umfundisi abaphakathi kwethu. Sibulise kotata. Sibulise komama. Sibulise kubantu abatsha egameni lika Yesu waseNazaretha. Amen. Amen. Ndingutata umjela ke ndisindisiwe. Nkosi Yesu wandisindisa. Ndamkela Yesu ngoba uYesu yamkelwa akasavele nje sekusindisile. Yesu yamkelwa. Uthi ukumamkela kwakho uYesu akuqolele izono. Babe singathetha kakuhle sihleli phansi. Ngela xesha thina sasanda ukusindiswa sasiye sibe nezankonzo soba kuhlaliwe phansi ke ngoku kuvulwe ilizwi. Sifundiswe ilizwi. Sifundiswa ilizwi. Landinceda ke elathuba. Ngoba ndikhumbula kakuhle ndathi xa ndibuya ndibuyele ekhaya, musekhaya ndayindiluka. Xa ndibuyele ekhaya. Kukhona abantu abanobuciko namachule. Athi thina iBhayibhile siyayazi thina. Ayethi xa evula ngapha kwi-Old Testament athi mose abantu basekhaya ngabantu bamasiko. Athi jonga kwenziwa oku noku. Kwenziwa imibingelelo kwathiwa ndivule kwi-New Testament. Ndithi kwi-Old Testament nyani babeyenza kodwa wafika uYesu waba ngumhlatshelo kwabakanye. Akusanideki dini ngoku. Zaqolelwa isono. Haleluya. Landinceda izwi likaThixo kakhulu sele ifamily ivukile yonke against ukusindiswa kwabo. Landinceda izwi likaThixo. NdingwakwaJola ndizalwa phayana. Amajola ke ngabantu amasiko. Kodwa mna amasiko andiwenzi ngoba ndisindisile. Akufunekanga abazalwane ubonakale ube mbaxa ume kanje. Lilizwe ngapha insindiso ngapha. Thatha icala. Uba nesigqibo. And uba ufuna ubona uYesu ekunceda esebenza empilweni yakho, mayibe nguye yedwa. Ndivama ukutsho mayingabikho enye into. Noba sowunikwa ithinanyana engaka, ayifuneki xa selunoYesu. uYesu ufika bezi izinto zonke. Haleluya. Haleluya. Ngicela sithathe iBhayibhile zethu. Siyezwini lenkosi. Ngicela usivulele oqala kwi-Exodus chapter 3. Exodus chapter 3. So sifundela iverse A1 uverse 14. Omnye asichilele kuJohn chapter 8. Exodus chapter 3 verse 14. John chapter 8. Sizawuqala ukufunda pha ku verse 53, 56, 57 and 58. Phinde usichilele kuJohn 1. Yohane 1 sofunda uverse 1. Ndicela ofumene iExodus asifundele kwiExodus chapter 3 verse 14. Siqale ngayo. Thank you Jesus. Exodus chapter 3 verse number 14. Funde ngolu hlobo. Isihloko sithi ukubizwa kukaMoses nguThixo. Verse number 14. uThixo waphendula wathi, ndinguye undikhoyo. Uze uwaxelele amaSirayeli kuba uthunywa ngundikhoyo. One verse. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Now, ngicela siqale kanje indaba yethu. uMoses ubese Egypt. iEgypt ibonakalisa izwe lesono. Hallelujah. Xa kuthiwa umzalwane ukhutshiwe eEgypt, which means ukhutshwe kwilizwe lesono. Xa ekhutshwa ephuma eEgypt, ngoba uThixo before enze into ngawe qala kukhuphe. Hallelujah. Akususe, akukhuphe kothixwana bakowenu, akukhuphe kwizinyanya zakowenu, akukhuphe kumaqhwele namagqirha ebeqinisa umzwa kowenu. uMoses ukhulele eyiphutha, kodwa xa kufika ixesha loba uThixo amsebenzise, akamsebenzisanga esephakathi eyiphutha, umkhuphe eyiphutha. Hallelujah. Lithi ke izwi lenkosi kule ndawo sifunda kuyo, uthe uMoses awube ebone ityholo lisitsha, kodwa lingade liphele. Lithi watyeka wabona uba makasondele. Uthe xa isondela kwi-burning bush uMoses, kwavakala ilizwi lithetha naye. Lathini ilizwi elathetha noMoses? Lathi, Moses, phulula imbadada zakho, ngoba lo mhlaba unyathela kuwo is the holy ground. Ngumhlaba onjani? Ongcwele. Bazalwane, kunevesi eBhayibhelini eyihlupha impilo yami ethi akukhona mnye onombona uThixo engekho ngcwele. Le ndaba ye-holiness iyimpilo okanye yi-lifestyle yabazalwane. Uyabona, uma ufuna ubona uThixo ekuhlangula, ufuna ubona uThixo ekumisa kwezi ntsuku zokugqibela isalvation seyingasabonakali, kodwa ufuna yakho ibonakale, live the holy life. Lithi iBhayibhile uMoses zangathandabuze, wakhulula ngoko nangoko imbadada zakhe, because umzekelo awulive ilizwi likaThixo ngenxa you are still wearing your sandals owawuzinxibe ungekakholwa. Kodwa xa sowusindiswa makube khona izinto ezidilikayo eziwayo ovumayo ubaziwe. Vumela umoya. Ngiyayazi kwenzeka ntoni? Amakholwa amaninzi resistor uHoly Spirit ngenxa yezinto ezikubo. They grieve the Holy Spirit. Bazenze intamo zabo zalikhuni kumoya oyingcwele. And ibandla uYesu zangalishiya emntwini. Ayekhona amadoda ayesaziwa ayengoPeter, babekhona bebaninzi, kodwa uYesu ibandla lakhe walishiya kuHoly Spirit. The reason why kwakusithiwa le ndawo etempileni yingcwele kangcwele yinto yokuba kwakuhleli umoya oyingcwele. Ngoba uthi uThixo kuMoses owaqale wamkhulisa imbadada zakhe, uthi ndenzeleni umnquba apho ndizohlala khona. That is why before bangene kwi-Holy of Holies kwakunyanzeleka bagqithe egazini elizobahlanza libahlambulule liba clean, so that bakwazi ukungena ebukhoneni bukaThixo. Sifikelela njani ebukhoneni bukaThixo? Sifika xa sikhulula imbadada zethu
ngoba le ndawo yindawo engcwele. Haleluya. Ilizwi lenkosi uthi ke ngoThixo kuMoses, ndinguye endinguye. Ndifuna sifunde uJohn chapter 8. Undifundele pha ekuqaleni, uqale kuverse 53 sihle naye. Wayekhona emandulo umhlaba ungekabi ikho wadala umhlaba nezulu nolwandle nakho konke where thy word Jehovah my Lord my God. Verse number 52. Yes. Aza athi kuye amaJuda, hayi ke Thank you, Jesus. kucacile ngoku ukuba unendimoni. uAbraham wafa, Yes. nabashumayeli bafa. Yes. Ube usithi wena ukuba umuntu uthe wagcina amazwi akho soze afe naphakade. Thank you. Hlale phansi zamana mfundisi. Mamela ke. AmaJuda athetha noYesu kule ndawo. Njengoba bethetha naye njena, basabambelele kwizinto ezadlulayo. Basabambelele koAbraham abafayo. Basabambelele kubaprofeti abafayo. Basabeka ithemba labo ebantwini. Yet my Bible says, kaleka isiwe indoda ebeka ithemba layo kwenye indoda ngoba mnye ongokuthenjwa. His name is Jesus. Ungayithemba indoda esazawufa, ungayithemba indoda esazawudlula kulo mhlaba, kodwa namhlanje ndizokuthembisa ukhona undinguye endinguye. Ukhona kufanele ukuthenjwa, ukhona kufanele kubekwe ithemba lakhe kuye. Bonke badlula kodwa yena zange adlule. Gama lakhe uYesu. uYesu. Babhidekile xa ifika uYesu, bakhohliwe. Uba ngulowo ahamba noMoses, ngulowo ehamba entlango ngenxa yokudibana kaMoses noThixo kwityholo lisitsha lithi izwi lenkosi. uMoses wakwazi ukuqondana ngqo noFaro noba inhliziyo yakhe yayilikhuni, kodwa wayedibene nendoda ehamba nomlilo, wayedibene nendoda yomlilo. Moses uzawufika uthini kubo? Baxelele, ndinguye endinguye. Funda sisi verse elandelayo. Ndinguye endinguye. Verse 53. Yes. Ngaba wena umkhulu na kunoba uAbraham yena wafayo? Mamela, bambuza umkhulu yini na kunoAbraham owafayo? Ngoba uAbraham basiseva isizukulwane sabo, bathi basogqiba bathini bafa, kodwa kwashiyeka kukhona abantu ababambelele koAbraham. Ngoku sele befile basabambelele kubo. Mamela ndikuqalele, kunamadoda ke eSouth Africa ashumayela, kunabantu abake beme eSouth Africa bashumayela, bema kumhlaba bonke kodwa badlula bafa. Namhlanje ngizokuqalela, kunondinguye endinguye, owayekhona, okhoyo, ozakuba khona, ongayudlula. Mamela, uyayibona le ntente izawungabikho le intente. Kuzawufikelela ixesha mntanam apho le ntente izochithwa ingabikho. Yey, njengoba ndimile nam elithokotho lo mkhukhu ndikuwo uzongabikho, ndingabikho nam. oSmith Wigglesworth badlula, oJohn G. Lake badlula,
ndabulela umntwana introduce kuYesu ndinixela inyani ndathi ndifika wathi mntanam ububambelele kweli liwa ndisho ngabikho kodwa uzoshiyeka nalo badlula kuzodlula konke nabefundisi ababonayo bazawudlula mamelani sanufuna izinto ezibonwayo sanufuna izinto eziphathekayo hey uma navuswa kanye noKristu funani izinto zaphezulu apho uKristu akhona bambelele kumadoda amakhulu babambe izinto ngitsho bazalwane yabona umzekelo uma ungashumayeli ngeprosperity intshumayelo yakho asiyithandi uthini lithi masifune tanye ubukumkani aba bazalwane noma uAbraham wayesefile kodwa babesabambelele kuye besithi thina asiboni lena asiyazi lena hey ndizoqalela uThixo wexesha lakhe uThixo uvusa abantu kwisizukulwane abadlulise aphinde avusa abantu kwesinye isizukulwane asizubambelela koNicholas Bhengu yes I respect them they preach the gospel in South Africa bashumayela umhlaba wonke kodwa namhlanje ndizoqalela ngendoda enguYesu kwenziwa njani xa usondela kuye uyazikhulula imbadada zakho abantu baminqisekile babambele ijokwe lesono kodwa sifuna abantu abazophunyula baphuncuka ejokweni lesono bangene kwijokwe lakhe baphuncuke ebantwini bangene kuye bangahambi nabantu kodwa bahambe naye bangafuni ukuphakanyiswa ngabantu bomhlaba kodwa bajonge kuye ngoba xa ujonga kuye ubuso bakho buyatshintsha buyakhazimula ngoba Moses xa ebuya entabeni kwakunyanzeleka afake isigqubuthelo ngoba babukhazimula ubuso bakhe nawe xa ujonge kuye dlule ebantwini uncedo lwakho alukho sebantwini uncedo lwakho lukuThixo uncedo lwakho lukuThixo ngicela sisi ufunde uverse 57 aza amaJuda athi kuye ungekabi naminyaka 50 nje mamela amaJuda athini ungathini ukuba sombonile uAbraham cela ufunde le 56 qala pha 56 asive kakuhle uyihlo uAbraham wagcoba kuba wayeza kubona le mihla yobukho bam wayibona ke wavuya uAbraham into emvuyisa wayevuyiswa ukubona uYesu ndicela siyibambe le ndawo wavuyiswa ukubona uYesu kodwa kunabantu abavuyiswa ukubona uAbraham abantu abakhumbula uAbraham abantu abangakhumbula uYesu yamadoda inye indima yesalvation asikhombile there is one way and that way is Jesus there is one way ayikho enye indlela mamelani abantu bayafuna ufikela kuYesu using their own ways ayinjalo insindiso bafuna ukuya kuThixo ngomuntu kanti kuThixo kuyiwa ngoYesu nami ndindoda ethi umngqusho nenyama one day izawufika expiry date yami ndingabikho emhlabeni amadoda athenjiwe
amadoda anezoso, amadoda anentesha azodlula, but there is one man, his name is Jesus, akazodlula. Funda sisi, cela usifundele. Yes Lord. Uyihlo uAbraham wagcoba Yes. kuba wayeza kubona le mihla yobukho bam. Yes. Wayibona ke wavuya. Wafu- Aze amaJuda athi kuye, ungekabi naminyaka imashumi mahlanu nje, ungathini ukuba sombonile uAbraham? Wathi kubo uYesu, ndithi kuni inene engekabikho uAbraham besendikho kade mna. wayekhona emandulo Umhlaba ungekabikho, wadala umhlaba nezulu nolwandle nakho konke odalwa. Jehovah, my Lord, my God. mamela ngexesha uMoses ebona ityholo lisitsha watyeka wathi makasondele. Xa esondele khulula iimbatata zakhe wava izwi xa ebuza uba Nkosi ndizothi ngubani. Lathi ilizwi ndinguye endinguye. Kutheni uMoses enikwa eli gama lithi ndinguye endinguye? Moses, awazi wena uba usazojongana nolwandle olubomvu, awazi wena usazojongana nama-Amaleki. Uma uhamba nondinguye ndinguye, ulwandle will bow down kuwe Moses. Uthini uYesu? Wathi kuba uYesu, ndithi kuni inene engekabikho uAbraham besendikho kade mna. Engekabikho uAbraham, engekabikho uAbraham, uYesu ebekhona. Ndifuna uyibambe le nto ngoba lithi izwi lenkosi ekuqaleni izinto zonke singekabikho. NoGenesis chapter 1 verse 1 engekabikho ebikhona le ndoda. Singekabikho ezintente ezime kule ndawo ebekhona uYesu. Ndingekabikho mna ebekhona uYesu. Before Abraham, lona iqhayisa ngaye, before abaprofethi, before abapostoli, before all the preachers, unendoda ibikhona. Kubani igama layo? Jesus. Before izangoma, before abathakathi, before ama-devil worshippers, Jesus. Jesus. Before abanqula izinyanya, before aba bangamakhwele, ndifuna unixelela, Jesus, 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 Jesus is the rock of ages. Lidwalela likhona, umhlaba ungekabikho. Njengoba niqala ngoAbraham nje nithi wayekhona, mna ndase ndikhona uthi uYesu kubo before Abraham abekhona. Yabona emabandleni ngoku xa kushunyayelwa wonke umuntu because they depend with cell phones. Bafota bonke izwi abalithathela ingqiqo nengqalelo elishunyayelwayo.
babambelele kwimbadada zabo, babambelele kwizinto. Kodwa uMoses wathi xa isondela, kodwa uMoses khulula man imbadada zakho, uzobonana naye face to face. Mamelani, unezinto ezenze kuwedwa, ungekho nabazalwane. Ndike ndive mna abazalwane athi ndalingeka, ndihamba ndalingeka. Uhamba wedwa kanjani? Asihambi sodwa thina, sihamba nomdala wesitsuku, sihamba nowayekhona, sihamba nokhoyo, sihamba nosaza bakhona, sihamba nongena udlula, sihamba ne-Rock of Ages, sihamba noYesu, sihamba nenzalo yowesifazana, sihamba noEmmanuel, God with us. Mamela, my God, ngexesha lika-Israyeli wayehlala phakathi kwabo, kodwa ngexesha leNew Testament uthi uYesu ndizawuhlala ngaphakathi kwenu. Babelandela umqulu welifu emini, ebusuku belandela umqulu womlilo. Kodwa thina siyakhokhelwa yilaa nto kuthiwa xa ugqiba usindiswa, and even if sekukudala usindisiwe, mamela isazela sakho, mamela lo uthetha nawe, mamele lo uthetha nawe, mamele. Uyamanyela umoya oyingcwele. Yabona abantu abaninzi xa nifika phambi koThixo anisukwazi ukuziphendulela, xa nifika phambi koThixo anisukwazi uziphendulela, ngoba kudala kuthethwa nawe. Uyamanyelwa umoya, uyamanyelwa. Mamela ndikuxelela, baninzi phakathi kwethu kuthiwe vuka ngo-3 yothandaza. Kuthiwe fasta. Uyomphikisa kude kube nini umoya oyingcwele? Uyomphikisa kude kube nini umoya oyingcwele? Nevoice encinci thetha nawe, izawuthetha nawe kakhulu xa sowusindisiwe. Ifuna uyimamele, ifuna uyimamele, ifuna uyimamele. Abazange bakwazi ukuyimamela ngoba babexhomekeke kuAbraham, babebaliselwa ngezinto ezirayithi awayezenzile uAbraham, bashiya umsindisi. Icawe nentente emile kamnandi, ndingomnye wabashumayeli bale ntente, ngeke ikusindise mntanam, ngeke ikusindise mama wam, ngeke isolve iproblems zakho mama. Only Jesus, only Jesus, only Jesus can save your life. Only Jesus can solve your problem. Only Jesus can baptize you with the Holy Ghost. Only Jesus, only Jesus, only Jesus, only Jesus. Mamela, siyazithanda imali, sithethe kuzo everything elapha siyatha, kodwa ngeke busindise ubomi bakho, ngeke kuhlangule esokweni, ngeke kuhlangule, ngeke kuhlangule, ngeke kuhlangule, ngeke. Imoto ezinhle siyazithanda, izindlu ezinhle siyazithanda, kodwa ngeke sikusindise, ngeke sikusindise, ngeke sikuhlangule. We don't preach izinto ezithandwa ngabantu. No, no, because ngomhla wokugqibela kuzofuneka sime ngesakuthethayo kuwe. Yingakho fanele basikuqala linyani uba before Abraham uYesu wayekhona. Nditsho noba bangakha adibana ama-developship wonke edibana ngawe, mnye umlamleli onokulamlela, abekho babini, abekho bathathu, uyi-one
nguYesu. Wawuna ngoma esasihlabelela kudala eyathi noma kuyehlela noma kuyenyuka sisobambelela esiphambanweni. Uyabona ngale mihla kufuneka abantu ababambelele esiphambanweni. Kutheni ubeka ithemba lakho ebantwini? Only Jesus. Only Jesus. Only Jesus. Only Jesus. Bomcela uThixo uthi Nkosi vula amehlo ami. Ngivula amehlo Nkosi kwixesha elinje. Ndibone uYesu. Ndingabona abantu phakathi kwami noYesu. Only Jesus. Ungakusindisa. Yingakho naqashumayela uba ndicela uba mandishumayela ndizoshumayela ngoYesu ndikhetha ungayi. Ngicela kwelinye ibandla kodwa manizoshumayela ndagqiba xa ndishumayela babetha imali. Bathi basogqiba uyibetha imali bathi brother usiblessile masibethe nansi imali. Ndanqa ngisiya kumfundisi epulpit wathi umfundisi brother Monde xesha lephansi. Basathi brother ndingutata because bandazi ngisengubrother. Sixesha lephansi because le nto ingawe. Don't come here. Sukuza apha. Ndizothi hayi andifuni imali. Igospel ayithengiswa. Nyandiva? Ayithengiswa le nto. Ayithengiswa. Ayithengiswa. Ngosuku olandelayo Sunday xa bendibiza futhi ndibuya ndabuya nayo yonke imali yabo. Ndabuya nayo yonke imali yabo. Ndafika. Ndaza apha ndathi thank you Jesus ngondivulele lithuba. Ndibuyisela back imali yenu kuni. Nithenga izinto zebandla lenu okanye izinto zenkonzo yenu. Banye bandiva. Ndisafunda. Ndandiyengicelo ndiye ebandleni ndiyoshumayela. Ndingenayo imali. Because mina ndifunde ndihlupheka. Ndingenamali, ndingenayo nix. Ndilahliwe ngexesha lokufunda. Ndibuye nayo imali. Bathi sikunika le mali ndithi thatheni sepha ebandleni. Nokwenza into zebandla. Umzekelo sizobona ubrother enesipho esithile. Afanele ukushumayela kuwe mfundisi wami okanye kwibandla lakho okanye ebantwini abafana nabantu bapha kuthi ezilalini abangenamali. Ngenxa yaloo nto kufuneke aba bantu bakhuphe imali zabo bazobhatala. Iyathengiswa igospel. Iyathengiswa. Itshoni bazalwane biyathengiswa. Niyabona apha kule ndawo akho nto ibhaliweyo apha, akho gama landoda limisweyo. Niyayibona pha kuloo nto? Likhona nilibonayo limisweyo pha ngaphandle? Alikho. Because linye igama esizona zisalona lelika Yesu. Yingakho abanye babo bangasoze bawubona ubukumkani bamazulu ngoba babambelele koAbraham. Ukhona into lapha kuwe ngaphakathi ekufanele ba ife. Amen. Ukuze ukwazi ukubambana noYesu. Ife. Kukhona imbathatha ezilapha kufanele ba uzikhulule. Uze ukwazi. Mamela. Ukhona abantu bangazange baye experience kuthiwa ijoy of salvation. Niyabona ijoy of salvation? Kuba mnandi abantu bengekho. Akubi mnandi xa sihlangene kanje. Kuba mnandi ndihleli ndodwa ekhaya. Joy of salvation. Injabulo yensindiso uyifumana njani? Uyifumana xa ukhulula impathatha zakho. Uhambe nondinguye edinguye. Izwe ihlabathi lingakuvukela lonke ihlabathi. Lonke. Kodwa ngeke likunqobe. Because uhamba noThixo wenyaniso akanqotshwa.
yabona kwavuka amaza emkhombeni abebekhwele kuwo kodwa kwathi xa kufika uYesu athula ngizokuxela ngowayekhona umhlaba ungekabikho ndithe even iGenesis 1:1 ingekabhalwa wayekhona abaprofeti bengekabikho wayekhona uYesu ababhali nabafarisi bengekabikho wayekhona uYesu wayekhona indlalo ininzi imihla esiphila kuyo yadlalwa and listen carefully, you are going to die. Lento lena sishumayelayo inabantu phansi ayondawo edlalela no sibuze yabona ubufuna ubona salvation yami hlala nami phaya endlini phaya ekhaya phansi uzayibona akudlalwa uzofa ubheke esihogweni ngoba wena awufuni ukuguquka ayikho indlela eyezulwini ehamba apho uthanda khona neka Moses zange ihambe apho athanda khona ayikho uyamanyelwa yalalelwa ukuthetha kwakhe athethe nawe akathethi nathi uthetha nawe yamanyelwa wayekhona mhlaba ungekabikho sizokwazisa yingakho uPaul wathi xa efika wathi jonga njengoba kubekiwe kule ndawo kwathiwa kongaziwayo uThixo mina ndizokwazisa ke ngoku kule ndawo kuthiwa akaziwa ndizokwazisa yena igama lakhe nguYesu amaJuda ayibambelele kuAbraham bambelele ezintweni eziphathekayo bejonge izinto zalomhlaba ndifuna ukuxelela this world is not our home noba uyathanda noba ngamnandi kangakanani kodwa apha akusilona ikhaya leli siyadlula kuyaxhomekeka ke ngoku uba uzodlula uminjani noThixo menjani noThixo abafika kuye bayazincama yabona xa ungekafikeleli kula ndawo yokuzincama because uMoses into eyenza akhulula imbadada zakhe kwaba kukuzincama kwakhe uyazincama xa ufike kuye uyancama xa ufike kuye uyancama uma kusekhona phakathi kwakho into ekuphazamisayo ekwenza ungami kakuhle noThixo kusekhona into ekuphazamisayo ekwenza ungakwazi ukuma kakuhle noThixo wakho yincame because abafika kuye ayasincama abafika kuye basilahla phansi abafika kuye bayasithoba mamela xa uzithoba wena uphakama yena xa uziphakamisa wena uyehla yena kuvele wena and ukuvela kwakho wena akunokunceda into ezokunceda ukuvela kwakhe empilweni yakho njengoba usibona singona name asinakwazisa negama lethu asinakwazisa nalapho sisuka khona funeka kwaziwe yena ngoba nguyona amandla okuhlangula abantu wonke owazalwa emhlabeni ongenguye umsindisi akanawo amandla okuhlangula abantu noma ngashumayela kuphakamisa izikhwala
noma ngavula amehlo emfama kodwa inye indoda esiyaziyo nguYesu. nguYesu and ayizutshintsha nguYesu because iBhayibheli lithi ungumlamleli. Mamela, akukaze kube khona umlamleli kungekho abaqabanayo, which means kwakukhona ingxabano between uThixo nabantu. Kwanyanzeleka kufika umlamleli eme phakathi kwabantu noThixo abalamleli. Umthwalo okusindayo akusingowakho, phosele kuye, fikelele kuzincameni. Yancanywa. Moses ngicela uba wayezithanda imbatata zakhe kodwa wasincama ukuze ahlangane noThixo. And kukhona iproblem esinayo. Abantu banamhlanje, they don't want to pay the price. Even the preachers, they don't want to pay the price. Uyayibuza lento ungithwethe kase ngiphansi hleli phansi ngicasele kahle. You have to pay the price. Yohamba noThixo. Abanye baya compromise. Hamba ukwenza amasiko ngapha. Hayi bazalwane masithethe inyani. Yebo asinqili apha. Hayi asichaye ensindisweni. Asibusele utshwala, asiwenza amasiko ensindisweni. Ba compromise. Balungiselela abantu. Cela ubuza nje ulungiselela abantu. Uyichithela lapha unaphakade yakho. Insindiso straight inje insindiso. Ayijiki, ayinazikhefu, straight. Inye indlela uYesu. Asinandlela zimbini, asinandlela zintathu, asinabalamleli, sinomlamleli oyi-one. Mnye umlamleli phakathi kwabantu noThixo, the man Christ Jesus. Uyayedwa. Yabona phakathi kwethu kukhona abaninzi bekufanele bayanxusa, bayathandaza. They don't pray because bacinga izinto zabo. Ukhona abaninzi bekufanele bayashumayela. They don't preach because babanjwe zizinto. Uzobuzwa. Yamadoda, kuyayiwa mphela ndaba. Hayi, njengoba shumayela nje kuyayiwa mphela ndaba. Sonke sizoma phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu. Abancinci nabadala. Mamela, nabaginywa lulwandle, nabaginywa zifish. One day bazoma phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu sokugweba. Uzophendula. Njengoba ubona izwe lonke lithabalala uthuleleni. Uzophendula. Njengoba nawe ufana nabo, kukhona abangazuyibona insindiso ngenxa yakho ngoba ungavumi nembatata zakho. One day uzobuzwa. Le ndaba yethu, it's all about holiness. Because lithi iBhayibheli akekho umbona uThixo engekho ngcwele. Wakunengoma esasicula ithi bonke abanethemba elinjalo azisaculwa ngotata mabandleni. Bayazihlambulula impela. Bayalahla izono nemithwalo. Nako konke okubabandezelayo. Anethemba elinjalo. Kufanele sishumayele inyani ngexesha lethu ngoba sisazodlula. Bundiveka kuhle nthi abaprofeti badlula, oAbraham badlula. Kodwa uYesu
akadluli. Ungakhululwa, singathandaza nawe uthi Thixo cela ukuzincama. Abantu boyika abantu, abanye banenhloni, abantu bazothini xa amakholo amadala nenhloni bazothina abantu xa ndingayi enkonzweni. Sele esenza ngenxa yobefuna ukubonwa ngabantu. Nothi Thixo, Moses, khulula imbatata zakho, le ndawo kuyo ingcwele. Noma sowudlula emhlabeni ngoba ukufa kuyeza, kodwa uyawudlula kahle unoxolo. Cela siphakame sithandaze. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Cela sithandaze. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Ngundinguye ndinguye. Ngundinguye ndinguye. Ngundinguye ndinguye. Ngundinguye ndinguye. Ngundinguye endinguye. Oh Nkosi, ngundinguye ndinguye. Ah Nkosi, siyazithuba phambi kobuso bakho. Siyehla Nkosi. Sibonile ubone thina Jehova. Ubone mina Nkosi. Asenzanga kahle Thixo wethu. Siyathoba. Siyazincama Nkosi. Siyazincama, vula umlomo wakho uthandaze. Siyazincama Nkosi. Mabasuke Nkosi Abraham. Mabasuke Nkosi bonke phambi kwethu. Kume wena simakade. Kume wena. Impilweni yethu Nkosi makunyala sewena. Makunyala sewena. Makunyala sewena. Ndinguye ndinguye. Ndinguye endinguye. Ndinguye endinguye. Thank you Lord Jesus. In the mighty name of Jesus. Siyabonga Nkosi. Sizozincama Nkosi namhlanje. Sizozincama Nkosi. Sizincama Nkosi nasenkonzweni yasemthandazweni. Oh Jesus. Oh Jesus. Thank you Jesus. Wewedwa Nkosi, Nkosi yosuku. Wewedwa Nkosi, Nkosi yamakhosi. Wewedwa ufanele ukuphakanyiswa ngaphezu kwezinto zonke. Moyo ingcwele. Thank you Lord Jesus. Sicela umfuzi ukuthungana zosithandazela. Thank you Lord Jesus. Uthi wonke twala na. Singavala amehlo ethu. Umhlobo wami. Oh, thank you Jesus. Qala sivala amehlo ethu sizawuthandaza ngegama lenkosi. This is a calling. uThixo ekseni usibizela ebungcweleni. uThixo ekseni usibizela kwindawo engcono. Usibizela enkazimulweni. Ngoba enkazimulweni kuyiwa ngeholiness. Kulapho uThixo akhoyo. Singathandaza ekseni nomuntu as God is calling us back to holiness. Njengoba uThixo esibizela apha khoyo, esibizele ebungcweleni, singathandaza nabantu namhlanje abathi ndiyasabela kule calling. Xa ufunda incwadi ngoba seTestalonika ithi uThixo akasibizelanga kungcoleni, wasibizela ebungcweleni. Namhlanje singathandaza namakholwa apha ekseni nje abathi siyasifa isikhalo esikaJesu ekhala ezulwini esithi igama lami emhlabeni maliphathwe ngobungcwele. Lifuna ukuthandaza nabo bantu namhlanje abathi Jesu ndenze Nkosi ndibe ngcwele. Ndiyaliva lubizo olundibizela ubungcwele. Ndiyasabela kunezinto ezindishayileyo, kunezinto ezindibethileyo, sahlubula ingubo yobungcwele. Kodwa Nkosi akuseni
sicela ubuyisele obuntweleni. Singathandaza nalomuntu nje ungasolula isandla sakho sikubethile izinto emhlabeni washaywa zizinto wahlukiwa lengubo yobudwele kuseni. Sesingathandaza ulula isandla sakho phezulu. God bless you mama, God bless you sisi wami. Nazi izandla ziyaphakama ngegama lenkosi yethu Jesu. Ngicela wena uphakamise isandla sakho ugijimise ngaphambili siyathandaza. God is calling us back to holiness ngegama likaJesu. Ngicela wena uxhobe izandla baleka siyathandaza. Ungabi sajongo seca kwakho gijimuse ngaphambili siyathandaza. Ngegama likaJesu siyathandaza. Ngegama likaJesu siyathandaza. Oh siyathandaza. Khawuleza sifuna ukuthandaza. God is calling us to holiness. Moses azomphatha khulula ngoba lo mhlaba ukuwa ngoku indawo engcwele. Oh siyabulela khawuleza siyathandaza. Ngavala nje amehlo wakho sowungaphambili lo mhlaba lo nje babala oh ngeko Nkosi awuxolisile awuxolisile umoya umoya wami ngihlanze kuwo ngihlanze kuwo ngihlanze kuwo namhlanje undenze ndikufuze ndihlanze Phambili ungathandaza egameni likaJesu. Ngawathetha lamazwi emveni kwami uthi Nkosi Yesu ngibuyela kuwe namhlanje ngokupheleleyo. Nkosi Jesu ngibona izono zami, ngibona amatyala wami, ngibona izono endizenzileyo namhlanje. Ndiyabulela Yesu ukuba ndingekafi uphethe nempilo yami. Namhlanje ndiyaguquka ngibuyela kuwe ngokupheleleyo. Ngiyimizono zami, ngiyimamatyala wami ngegama lenkosi Jesu. Ngicela sonke sithandaze apha etendeni nalapha bengaphambili. Make sithandaze sibabeke izandla, sibabeke izandla. Sendinikela
sesawubonga egameni likaJesu. Phakathi isibalo sakho ebhedeni phezulu. Sesiyabonga egameni likaJesu. Baba wethu ongcwele Siyabonga siyabonga egameni likaJesu abantwana waseNazaretha. bakho ababuyela